Здравствуйте! Сегодня наш 17-й урок, и мы рассмотрим сегодня повелительное наклонение. Например, миңә бир, дай мне. Миңә ручка бир. Миңә ҡәләм бир. Дай мне карандаш. Миңә аҡса бир. Дай мне деньги. Миңә сәй бир. Дай мне чай. Миңә аш бир. Дай мне суп. Миңә бәрәңге бир. Дай мне картошку. Миңә ултырғыс бир. Дай мне стул. Ишекте ас. Открой дверь. Ишекте ас. Открой дверь. Ишек – это дверь. Ас – открой. Тәҙрәне яп. Закрой окно. Тәҙрәне яп. Закрой окно. Тәҙрә – это окно. Яп – закрой. Форма глагола ябырға – закрывать. Сәй ҡуй. Поставь чай. Сәй ҡуй. Поставь чай. Ултырғысты ҡуй. Поставь стул. Ултырғысты ҡуй. Поставь стул. Ашарға бешер. Свари кушать. Бешер – это варить, ашарға – это еда. Ашарға бешер. Свари кушать. Китап уҡы. Читай книгу. Китап уҡы. Читай книгу. Китап – книга, уҡы – повелительное наклонение глагола уҡырға. Читать. Эшеңде эшлә. Делай свою работу. Эшеңде эшлә. Делай свою работу. Эш – работа, эшлә – делай. Повелительная форма глагола эшләргә. Работать, делать. Хат яҙ. Напиши письмо. Хат яҙ. Напиши письмо. Хат – это письмо, яҙ – напиши. Повелительная форма глагола яҙырға. Спасибо, до свидания.